Ахуырады системӕйӕн бацӕттӕ кӕнын специалисттӕ. Ахӕм нысан сӕвӕрдтой Цӕгат Ирыстоны педагогон институты. Ныр ӕртыккаг аз нӕ республикӕйы скъоладзаутӕн ис фадат педагогон кълӕстӕм цӕуын. Скъоладзауты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц педагогикӕ ӕмӕ психологийы фарстатыл. Уымӕй уӕлдай ма алкӕмӕн дӕр ис фадат йӕхи бафӕлварын ацы дӕсныйады. Ныридӕгӕн проекты архайынц 186 скъоладзауы, 85 скъолайы. Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыртӕ куыд цӕуынц, уый бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Чочиты Алана фидарӕй зоны, ӕвзӕгты зонады кусӕг суӕвынӕй кӕй фӕнды, уый. Педагогон къластӕ дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаджы ныфс бауагътой, йӕ бӕллицтӕ хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг кӕй сты, уый. Гыццылы фӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕвзӕгтӕ французаг, испайнаг, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзаг. Ӕппӕтӕй дӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ англисаг ӕвзаг. Ӕмӕ мӕм фӕнды сахуыр кӕнын фидӕнмӕ ӕмӕ сывӕллӕттимӕ мӕ зонддзинӕдтӕ дих кӕнын. Аланӕйы ӕмкъласон Дзыныхты Зауыр та фидарӕй нӕма равзӕрста йӕ фидӕны дӕсныйад, фӕлӕ уарзы психологи. Зӕгъы, зӕгъгӕ, кӕд ахуыргӕнӕг суон, уӕд ӕрмӕст сывӕллӕттимӕ хӕларзӕрдӕ ахаст кӕмӕн ис, ахӕм уыдзынӕн. Абон ардӕм ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй базонон, ахуыргӕнӕджы професси цавӕр у ӕмӕ цавӕр миниуджытӕ хъуамӕ мын уа ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕты фӕндаг хъуамӕ ссарон. Фӕндаг чи ссардта сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм, ахӕм ахуыргӕнӕг та у Тыджыты Чермен. Скъолайы фӕстӕ йӕ фӕндыди ӕндӕр дӕсныйад равзарын, фӕлӕ уый йӕ къухы нӕ бафтыд. Уӕд бацыди историон факультетмӕ ӕмӕ ууыл никуы фӕфӕсмон кодта. Ныр 10 азы кусы историйы ахуыргӕнӕгӕй. Ӕхсызгон ын у, ахуырдзаутӕй бирӕтӕ ацы ахуыртӕм сӕ хъус уӕлдай тынг кӕй дарынц, уый. Абон ӕрныхас кодтам уыцы хабӕрттыл ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ фидӕны дӕсниады ссарын ӕнцон кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй мӕ цы зындзинӕдтимӕ фембӕлынц сывӕллӕттӕ фидӕны дӕсниад ӕвзаргӕйӕ хистӕрты рдыгӕй дӕр, нӕй дӕр ӕмӕ ахуыргӕнджыты рдыгӕй лӕмбынӕг уыцы хабарыл архайӕм. Ахуырады системӕйӕн специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны программӕ нӕ республикӕйы ӕххӕст кӕнынц ӕртыккӕгӕм аз. Сарӕзтой йӕ Цӕгат Ирыстоны педагогон институты, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Скъоладзауты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц педагогикӕ ӕмӕ психологийыл. Уымӕй уӕлдай ма, алкӕмӕн дӕр ис фадат йӕхи бафӕлварын ацы дӕсныйады. Проект аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ скъоладзау афтӕ хуыздӕр сбӕлвырд кӕндзӕн йӕхицӕн, фӕнды йӕ ахуыргӕнӕг суӕвын ӕви нӕ. В 2019 году, когда было положено начало 2010 азы проект ӕххӕст кӕнын куы райдыдтам, уӕд дзы архайдтой 25 скъолайы. Уӕдӕй нырмӕ сӕ нымӕц зынгӕ сырӕзт. Ацы азты 85, уыдон ис 186 скъоладзауы. Семӕ кусынц дӕсны специалисттӕ. Цӕгат Ирыстоны педагогон институты ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр дыууӕ мӕй иу хатт аразынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Проект цы скъолатӕ ӕххӕст кӕнынц, уым. Педагогон кълӕстӕм цы ахуырдзаутӕ цыдысты, уыдонӕй фарон педагогон институтмӕ бацыдысты ахуыр кӕнынмӕ ӕхсӕзӕй. Ацы аз ахуыргӕнӕджы дӕсныйад чи равзӕрста, уыдоны нымӕц у ӕртӕ хатты фылдӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ программӕ хорзырдӕм ахады ахуырады системӕйӕн специалисттӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддагыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.